Тӑмран тунӑ хатӗрсем, хальхи чӑваш кӗписем, ӗлӗкхи пусма татӑкӗсем тата ытти те. Шупашкарта хӑйне евӗр курав уҫӑлчӗ. Ӑна Чӑваш Енри дизайнерсен пӗрлешӗвӗ 35 ҫул тултарнине халалланӑ. Ҫак машина кустӑрмисен дискӗсен эскизӗсене пирӗн ентеш Александр Рахванов шутласа кӑларнӑ. Вӗсене усӑ курса Мускав хулинче машинӑсен дискӗсене туса кӑлараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче уҫӑлнӑ куравра ентешсен ӗҫӗсемпе ҫеҫ мар, ытти регион дизайнерӗсен тата архитекторӗсен пултарулӑхӗпе паллашма пулать. Ултӑ ҫӗршыв, Раҫҫейри 27 аслӑ вӗренӳ ҫурчӗ те хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ӗҫсем паян кун та килсех тӑраҫҫӗ. Вӗсем хушшинче конкурс пулӗ, чи чаплисене палӑртса ҫӗнтерӳҫӗсене чыслӗҫ. Шанас килет, ӗненес килет, что малалла ӗҫсем лайӑхлансах пыраҫҫӗ. Тем более Владимир Владимирович Путин халь ведь постановленисем ҫын промышленный дизайн, предметный дизайн развивать тӑвас пирки. Ҫавӑнпа та вӑйлӑ дизайнерсем, промышленниксем те пур. Ӗҫлемелле, тӑрӑшатпӑр, ӗҫлетпӗр. Ҫулсерен Раҫҫейри вунӑ ҫынна дизайн анинче тунӑ ӗҫсемшӗн чыслаҫҫӗ. Вӗсен шутӗнче пирӗн икӗ ентеш те пур – Ирина Федорова тата Зинаида Маштанова. Сӑмахран, Зинаида Михайловна хальхи чӑваш тумтирне хатӗрлет. Кашни тӗрӗ мӗнлерех вырнаҫмалла, мӗнле тӗс усӑ курмалла, шутламалли чылай. Чӑваш кӗпи тунӑ чухне чӑваш кӗпин ӗҫӗ нумай вӑл. Пӗччен, конечно, ӗҫлейместӗн. Унта конструкторсем те ӗҫлеҫ, швеясем те ӗҫлеҫ, композиципе енӗпе ӗҫлеп ӗнтӗ. Вот ҫавӑн пек коллективно пулать ӗҫ. Халӑхсен хушшинче иртекен курав раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗччен ӗҫлет. Анастасия Сидорова, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.